Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, ntawm no kuv yuav los piav ib zaj sab sij huam los yog neej neeg rau peb tau mloog nawb. Zaj sab sij huam ntawm no muaj lub npe hais tias deev koj los yog ua koj thawj teg mob qau tshaj. Zaj sab sij huam no nws tshwm sim los rau xyoo 2005. Nws yog kuv ib tug phooj ywg zaj dab neeg, tiam sis nws tau piav rau kuv, zaum no kuv muab piav rau peb sawv daws tau mloog nawb. Nyob rau xyoo ntawd yog lub caij uas dob dob nplej thiab yog lub caij uas tseem tsiaj tseem tshu, yog lub caij nws saib nyuj saib twm. Ua li ntawd nws thiaj li tau mus tham tus hluas nkauj, tus hluas nkauj ntawd ces nws hnub nyoog twb laus zos lawm thiab muaj li 20 tawm xyoo, nws yog ib tug nkauj laus lawm. Ho tus phooj ywg no nws tseem yog ib tug tub hluas muaj 14 xyoos yuav mus rau 15 xyoos ntawd xwb. Nws tsis tau qheb ib tug hluas nkauj lub cev nkauj swb li. Npaj no yog thawj thawj zaug uas nws tau mus nrog tus hluas nkauj no nyob thiab tau kov nws lub cev. Tus hluas nkauj no nws kuj twb pw rau ntawm teb thiab. Nyob rau hmo ntawd, ob tug thiaj li tham tham tso ib tag hmo li 10 sij ntawd, nws thiaj li tau hais rau tus hluas nkauj hais tias puas kam muab nws lub cev rau nws, kuv tus phooj ywg no no. Nws tus hluas nkauj thiaj li teb hais tias tau kawg, seb koj puas hlub kuv tiag xwb. Tab sis mas nyob li ntawm tus hluas nkauj mas nws yeej yog ib tug hluas nkauj laus thiab nws yeej nyiam sib aim sib ua lawm, ntshe tus tub hluas no nws lam noog li xwb, tus hluas nkauj thiaj li teb li ua rau nws muaj siab heev. Ces lub sij hawm ntawd nws thiaj li muab tus hluas nkauj hle liab qab thiab ob tug thiaj li tau sib doj sib da tau lawv tus teb. Yog li nws thiaj hais rau kuv hais tias lub sij hawm nyob rau thaum ntawd nws muab tus hluas nkauj yaws kiag daim tiab rau pem thiab tus hluas nkauj nws hnav lub tsis me tau qab xwb, nws muab lub tsis me hle tag nrho. Tiam sis yog thawj thawj zaug uas nws tau kov hluas nkauj no xwb ces nws tshee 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 ces nws xav hais tias zoo li lawv tej ua es ntsis hlo ces nkag hauv lawm. Lub sij hawm ntawd nws qaug taws heev tiam sis mas nws tsis tau paub ua thiab ces nws xav hais tias pom nyob ntawd tes qhov nyob ntawd xwb ces nws hle tau ces nws tsis muab tus hluas nkauj ntshab ceg dav thiab nws ib ntshab me xwb, nws cia li tso nws tus kwv mus ces nws tus kwv mus tsis tau mus txog lub kis qhov quav ntawd tod xwb, nws xav tias ntshe twb mus rau hauv tus hluas nkauj lub qhov lawm. Nws cia li siv siv zog ua mus ces ua cas tsis hnov zoo nyob ho cas hnov mob ib zaj ntawm lub taub hau qau tuaj, yog thaum ntawd lub taub hau qau hle daim tawv mus rau hauv lawm es hle li ib tau tes no. Nws hais mas lub sij hawm ntawd tsis hnov zoo nyob li, cas mob kub lug kub lug hauv qab ceg tuaj xwb. Yog li ntawd nws ua ua ib pliag cas tus qau mob mob ces tus qau cia li tuag lawm, nws tawv tsis taus lawm, cia li tuag ces nws tus qau thiaj li, nws thiaj li xauj cas nws tsov tes mus kov kov nws qau, nws xauj nws txhais tes no cas los los ntshav ces thaum ntawd nws qau hle tawv ces los ntshav ces mob heev li no. Ces nws thiaj li ua tsis tau ces nws thiaj li tso tus hluas nkauj tseg, nws thiaj li hais rau tus hluas nkauj mus tsev nyob lwm hmo nws tuaj es ob tug mam ua si dua. Yog li nws thiaj tau los tsev lawm. Nws los txog rau ntawm kev nws xauj nws tus qau ua cas taub qau o nkoos lam xwb mob ua luaj. Yog li nws tsis pom qab ua li cas li thiab. Lub sij hawm ntawd nws hnub nyoog tseem mos thiab ces nws kuj tsa mus qhia xov niam thiab txiv thiab, ces nws thiaj li los pw tom tsev yug twm ces tsev teb uas yug twm ntawd ces nws thiaj li nyob ib hmos mob qau heev ntsa ib hmos xwb no nws hais rau kuv na. Ces hnub tom qab ntawd nws thiaj li mus saib twm, nws thiaj li mus yug twm. Ces hnub ntawd nws hnav tsis tau nws lub tsis li vim rau qhov tias mob nws tus qau tshaj li. Yog li ntawd nws thiaj li hnav ib lub tsis taub tsis hnav tsis xav li nyob rau sab hauv li. Ces mus yug twm tej chaw yug twm los tsis yog tiaj tiaj thiab, muaj ib qhov chaw nyob ntshab nws mus mas nws hais rau kuv mas nws los ntsa los mas los tsis taus li, mus pem mus los mus tsis taus li, mas muab qau tsa tua tsa lub tsis taub uas nws hnav ntawd tsub deb deb xwb los mas ntshai tsam Hmoob pom soj qhov soj qhov li. Yog li nws thiaj li ntshai tus hluas nkauj no thiab nws tias cas ua paum tsis hnov zoo nyob li, mob li no xwb ces ntshe xum tsis txhob mus ua paum, ntshe nyob ua nrog laus mus ib sim neej xwb os. Phooj ywg hais li rau kuv, ces kuv kuj tsis pom qab hais cas thiab. Ces nws kuj rov qab piav nws zaj dab neeg dua thiab. Nws hais tias thaum ntawd los tau muaj li ib kiab los yog ob kiab ntawd nws tus hnoov thiaj li zoo. Ces thaum yuav zoo tsis zoo ntawd mas khaus khaus tsob tsob li no, tab sis nyob nyob ces nws kuj zoo lawm thiab. Ho yog thaum mob ntawd mas toj qhov o nkoos lam ho ua kua yig daws xwb. Ces nws kuj tsab muag thiab ces kuj tsis nrhiav txhua li thiab, tab sis mas nyob tau ib ob kiab ntawd zoo ces nws thiaj li zoo, ces nws thiaj li ntshai ntshai tsis kam tham hluas nkauj li. Los tau twb muaj li ob peb xyoos tom qab no ntxiv nws thiaj li rov qab mus tham hluas nkauj. Nws thiaj mus xauj tej niag nam liab qab ua laib rau hauv YouTube ces nws tias cov laj ua no ua no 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 ces nws thiaj mus kawm dhau tej ko los mus, ces nws thiaj li mus tham hluas nkauj ces npaj no nws mus tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau teb heev li thiab nyob rau lub zos hu ua hais tias Xav Ta Nas no, nyob rau pem tog ntxov peb teb chaws Nyab Laj Tây Nguyên. Nws kuj tau mus tham ib tug hluas nkauj nyob rau nram ko muaj lub npe hu hais tias Ntsheev thiab no, tab sis mas nws mus tham tus hluas nkauj no cas npaj no txawv ua luaj li thiab, ntshe yog thaum ntawd tus niag qau poob tsim lawm los yog ua li cas. Lub sij hawm thaum nws mus tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau puag nram ntawd lub zos ntawd ces nws coj tus hluas nkauj ntawd thiab ob tug mus ua si rau pem roob. Lub sij hawm ntawd thaum li qee ntsoos li 9 8 teev ntawd, 8 9 teev ntawd, li qee ntsoos yuav poob qho ces nws npaj tom lub twg yuav poob ces nws nrog tus hluas nkauj pw ces ob tug tau sib aim pem roob. Ces ua cas thaum ob tug sib aim ua cas nws xav tias zaum no nws twb xauj xauj tej nam nyob rau hauv YouTube tej ntawd lawm ces nws paub lawm ces nws muab tus hluas nkauj hle ces nws los ua li hauv nws xauj nws pom ntawd ces ua cas tus hluas nkauj no muab nws laus ntxim nws thiab no na, nws hais na, nws mas kheev kheev mus ua cov hluas nkauj laus zog laus zog, vim rau qhov tias cov hluas ces yus tham tsis tshua tau ua no yom. Nws hais li no kuv thiab. Ces nws thiaj muab tus hluas nkauj no hle tsis, ob tug tham lus tham pem mas tus ntxhiab ntxhi mloog tau zom zaws xwb. Ua cas thaum lub sij hawm nws nrog tus hluas nkauj no, lub sij hawm thaum nws muab tus hluas nkauj no hle tsis ua cas ib qab dawb paug li tag cas nws tus noov cia li tuag zog tuag zog tsis sawv li. Nws cev tes xua lub pov npaum cas los tsis tawv li vim rau qhov tias pom cov plaub ntshe nws ntshai los yog ua cas. Nws thiaj li xav txog qhov nam uas nws pom lawv sib aim hauv ntawd, nws thiaj li muab nws niag noov los nplawm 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 paum los noov tsis tawv li thiab lauj. Lub sij hawm no ces nws ua cas los ua tsis tau li lawm. Nws xua paum npaum cas los noov tsis tawv, thaum nws hle mas noov tuag, nws hle hlo tau tsis mas nws pom tag nrho tus hluas nkauj ntawd zoo nkauj qab ploog ntawd ces nws cia li ntshai los yog tus qau poob tsim los ces tus qau cia tuag zog tuag zog tuag zog ces cia li ua tsis tau li. Ces nws ua tsis tau, ua tsis tau ces tus hluas nkauj thiab nws, hluas nkauj hais rau nws tias cas koj ua tsis tau li no. Tus phooj ywg no nws thiaj tias xyov li tiag cas puas tas tawv heev tab sis cas xam tam sim no hle tau tsis tawv li no mas nws tsaj muag heev li. Ces nws thiaj li hais tus hluas nkauj tuaj los tsev lawm, nws thiaj xa tus hluas nkauj los nram tsev lawm, nws thiaj li los mus tsev. Nws mas chim siab heev li hmo ntawd. Kuv tus phooj ywg no nws hais nws chim siab heev li, nws los tsev ces nws tias ab cas kuv tus noov no tsis muaj hmoo ua paum los yog ua cas ne, ua cas mus txog qhov twg los ua noov thiaj zoo no xwb. Thaum nyob pem tsev mas ua cas noov twb tawv thiab mas thiab yus tsis mus tham hluas nkauj ua noov twb tawv luaj thiab. Ua cas npaj no mus ua cas noov thiaj zoo no xwb. Chim siab dhau lauj, ces tus phooj ywg no nws xav tias ab ntshe tus hluas nkauj no hmoov hlo los yog li cas no thiaj hlo pheej hais li no ces tom qab no nws thiaj rov qab mus sim ib zaug thiab no na, nws hais na. Ces npaj no nws ob tug mus, nws thiaj mus tham hluas nkauj no ces nws ob tug tsis mus xwb lawm. Nws nrog tus hluas nkauj no pw hauv tsev xwb. Nws muab tus hluas nkauj no hle tsis txog huv pam es kom yus hle tsis txog nws txhob pom tus hluas nkauj no lub paum thiaj tsis ntshai no los mas, thiab tus noov thiaj tsis ntshai txhob poob tsim thiaj li ua tau no los mas. Tab sis mas nws ua li ntawd los ua cas hle tus hluas nkauj cev tsis txho tag los cas nws hle nws li tag thiab cas noov los nws xuas cas noov tuag tuag zus zoo li thaj qub thiab xyov li tus hluas nkauj no hmoov loj los yog nws qhov poob tsim los yog xyov muab dab li tus hluas nkauj no na. Ces nws chim siab dhau lawm ces tus hluas nkauj no yuav muab nws piav mus thoob lawv lub zos ntsav no li nws hais na. Ces ub, tsaa muag kawg li thiab kuv kuj pab nrog kuv kuj yog txhaj dab neeg tsaa muag kawg. Ces los tau tom qab no nws kuj kawm ntawv tiav nws kuj mus yuav poj niam lawm thiab nws kuj ua tau lawm no. Nws tus poj niam ces nws yuav tsis piav rau kuv mloog tab sis nws kuj ua tau lawm thiab nws kuj ua li lawv tej ua zog YouTube los Facebook tej ntawd lawm no na. Ces zaj dab neeg los xaus li no xwb, peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj. Nyob zoo nej os kuv cov phooj ywg, yog nej mloog txaus siab thiab nej nyiam thiab no thov pab xa mus rau 10 leej pub rau kuv nawb.